Hey, see Black Beauty. How are you? Hi, good evening. I think this is the second time in your life. Hey, in my life. Yes. On my birthday and this one. How are you? Wow. I no dey Canada. I'm fine. Where do you stay? I dey Nigeria. Which part? Wait, abeg drop the camera, make e go back. Make we really see the height first. Hey. Chineke. How I do this? Wait, which state you come from again? Which state you come from? Delta State, Obiaruku. Okay. Right, Ukwuani. Oh, yeah, drop am, make we see. Eh? Let me go like this. And do this dirty 'cause when you walk out the door and walk down. Eh? I'm already. You no lie, you no lie. I'm already in bed. No lie, no lie. You no lie. Wait, and like this, this your height now, you dey kneel down pray. You no need to kneel down again pray now. I know now, but I go still kneel down pray now based on I gats give pale wey dey up respect. Now I no understand. No, with your height, you no need to kneel down pray now. No, na. Wetin you wan kneel? You kneel. But your kneel is already on the ground. You no need to kneel again. Now stand and pray. But no problem. Ma bring one guy up. I need to bring one guy because I know say, number one, let me even tell you the truth. Yeah, I'm mostly attracted to like smallish women. Yeah, that's to be honest with you. You understand? That's me. Yeah. So trust me, even though as you near ground, it still no matter. I believe say a lot of men, right? Dey on point. I'll bring one man come now. Make I bring one guy. Okay. Wait, I'll bring one guy. Fine guy now wey go toast you. I know say I get some sharp sharp guys here. Oh my God. Who be this guy wey stand near motor? This car no be like your car o. I no go bring you, abeg. Anybody wey stand near car no be him dey get the car. Thank you guys for the gift. Thank you. I really appreciate. You like Yahoo boys? Because all these boys I see here be like Yahoo boys o. No, I no like Yahoo boys o. Okay. I wan bring one guy. This guy be like responsible guy. Guy be like. Hi, boss. Good evening, sir. Yeah, bro. Abeg, see, dem bring you make come toast babe. You dey call another man, sir. You don spoil am. Bye bye, abeg. Don spoil am now. You come with confidence now. Come here, come dey call person wey senior, sir. Kind thing be that. Come, just say, bro, what's up? You get the kind package wey you package, the girl sef go respect you. Try come here, come dey call me sir. You wan spoil everything now. Now bring another person. You and take my breath away. Ha! I don see one guy, MZ. There's nothing you wan tell me. This guy go snatch you. If this guy no sweep you off your feet, you no even get feet at all. Wow, Black Beauty. What's up? How you doing? Hello. Hey, big shout out to my Rate Presido. Yeah, my bro. Shout out, abeg, go straight to the point. I greet you, man. Anyway, ma talk with Pidgin. By the way, my name is Marco. Okay. Yeah, from Ebonyi State, but based in Canada. Ah, Canada. So I dey Canada, I guess sister or my brother, just in case she no work. My guy. Okay. I no dey use your church mind dey give me the guy. I support the NGO. I support the NGO. I don drop so yesterday. Guy, they do good job, man. Correct, I respect correct, you, man. I fight for you, man. I see you, bro. I see you, man. My main reason to come to this live is not even to toast a girl, but just to support you, man. I've been seeking to be on your live like every day. Like every day, if possible, fit talk one on one after this babe level, because now you be the main koko, you are the face. But this one wey you say you no come toast the babe now, you don defeat the purpose now. But if you send me message, sha, me and you go still talk, no wahala. Yeah. Wahala. So, but babe, it makes sense. So, make we run am, make we run one or two. You say you not come here for me, like, I be your second hand now, second option. No, no, no spoil am, no spoil am. I don pass you, I don pass, I no want. No, the thing be say I put VDM. I put VDM before any other thing for Nigeria. Even if I remain single for life, make I support VDM. Oh yeah, no problem now. You go remain single now. I don hear you. Respect. No, sister, we no dey fight o. We dey fight. We no dey fight. I'm a very honest person. My main reason for coming live is to support VDM. They bring you come up. Me, you come talk to me. You come say, wetin happen? Okay, no vex. I dey live video. Bye bye. No vex, my sister, no vex. Eh? I dey live. Sister, no vex. No, dey vex, but the way you dey talk, you no dey sound like Nigeria. You dey sound like Cameroon. I was born in Cameroon. You are correct. I was born in Cameroon. I grew up in Cameroon. Before I traveled. No problem. I just visited Nigeria like three, four times. Dey Canada, I think. Why they dey stubborn? Yeah, of course. No, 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 bro. Go on, go on. Bros, anyway, VDM, no hear when he talk am. He say, me, I be second option, and now you come. Okay. I no call you second option. I give due, I give honor for VDM before you. Yeah, yeah, my bro, my bro. I like that. So sister, no vex, I beg. You never reach level for fight. No, I no dey vex. How I go vex? So presently, where you base? Me, I'm in Nigeria. Which town in Nigeria? I'm in Lagos currently, but I'm in Delta State with my mom. But I hear you say you based in Abuja. Wait, you are in Lagos currently. You are in Delta State with your mom. Which one you dey? You are in Lagos. You are in Abuja again. You say you are in Abuja again. You say too. If it's to come and like see me, you will find me in Delta State. Well, I'm in Lagos for like 3 to 4 days. Do you know Royal Suite? Do you know Royal Suite Hotel in Wuse 2? Royal Suite Hotel. This guy don spoil show. Person say dey Delta. The first thing wey dey ask am na about hotel. Na hotel you know, only hotel. No, because he say dey Wuse 2 before. Na here he say dey Wuse 2. Now you ask for hotel, you no even ask for plaza, one shop where they dey do hotel straight. Ah, no, because no, no, no. That's where I used to live. We no give you this, babe. We no give you this, babe. Me and you go talk after this live. We go text you. We go find another man. We go find another man. We go talk. Send me message. Send me message. You motor. We fit vibe now. Yes, no, man. Me, really, the truth that I really want to talk with you. No, no wahala, no wahala. Send me DM. I support what you really do. I like. I be a number one Ratel president. Canada here, I get a fan club because of you. Me and my people, we dey talk about you every day. We wan invite you over. I greet you, bro. We are proud of you, man. You are the voice of the voiceless. I greet you. Respect, bro. Thank you, bro. Yeah, man. I'll inbox you, man. Let's talk. No wahala. No wahala. Thank you, my man. Respect, man. All right. When they talk say the guy get girlfriend, you see, you no see when somebody talk say you get boy for nyash for here. You no see one message where somebody say this girl get boy for nyash. Me? Say I get boy for nyash. Na only the one wey dey to your advantage you dey see, say they say him get boyfriend, the girlfriend. You no see the bad one wey they talk about you. I be not read that side. I'll find you one more man, one more man I'll find for you. If the one more man not do you, you go dey go your house. Fine girl like you say me just see person dey Canada. Why they even expect say you go just use your opportunity, you go just throw, go Canada, go chill. But you see, you just dey carry your body, dey carry body, dey carry body. Me and you now go dey Nigeria, we go tey. You no see question when he ask me, eh? Wetin he ask you? They ask me about hotel. How hotel know about hotel? Eh? Man, I thought, but I don bring another guy. This guy, fresh guy. Bros, can you turn on your camera? Hello, boss. Hey, hey, hey. Ah, this guy na God-fearing guy. See him God-fearing hairstyle. Ah, bad guy. I greet you, brother. Well done, very dark man. How's it going? I greet you, bro. I dey, bro. I dey. I'm good, and you? Nice to meet you too. Hold on. Yeah, so she's a pretty girl, and for sure, I'm interested in it. You know you wetin dey talk. Can you hear me, sir? Sorry, let me interpret. Let me interpret. Hold on. She doesn't really hear English like that. They say you fine. Say you look good. Because if I say you no dey hear better English, talk to the guy. They talk to you. Hi, is your name Femi or is your TikTok name? No, that's my name. It's your name. Okay. Yeah. I'm Jenna. Okay, nice to meet you, Bena. What part of Nigeria are you from? Delta State. Okay, nice. I'm actually from Nigeria too, but I live in Canada. Are you able to, like, move out of the country? Yeah, with your help, I can. Now, now. No, I'm just, like, I just want to be sure if you are able to move out of the country. It's like it's a gradual step, right? So, yeah, sure. With your help, no, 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 no. Okay, so Mona, continue. No vex. My question. All right, so I am a student. I'm working at the same time. So I'm in my final year anyway. So I really plan. What are you studying? I'm taking business. Okay, I'm into business management though. Oh, really nice. Oh, that works. Okay, so if you don't mind, like, you can. That's a private question. Like, how old are you, if you don't mind? No, I'm 31 years. It's not private. Okay, okay, sounds good. I'm 26. How old are you? 26. Yeah, I don't. I've never dated someone. I've never dated someone younger than me before, so I don't know. I'm just gonna pass. I'm sorry. Okay, all right, that's fine. Thank you for being honest. Yeah, I'm 31 years old. All right, no worries. Very Dark, thank you so much for your time. I will join some other time. My brother, man, shout out to you. All right, thank you. Thank you so much, Very Dark Man. Make I go. You no go see with this your dirty character as well. Now this country now you go sit down with your big eye. This your big eye. So now here you go sit down. Now I senior the guy, walai. I senior am. Na my real age I tell am so. I never date. Now I never date person wey I senior before. Shall come dey lie because him put Canada flag for him name. No, na e no dey possible now. But you know, okay. But you know say, okay, no wahala, sha. Ma bring one last person for you. Hey, today na my luck. Wait, you want make the person dey older than you? Yes, na me senior me now. At the head of the house, you understand? I need the man wey go be head of the house. I go come dey support. As you short like this, wetin you dey find really tall, long, big pass you? Well, no wahala, mo check last person. Short, all these short, short girls. They say you don't look like. I'm 31. I just celebrated 31. Oh. It's in my mom's gene. They no dey do BBL for height. I swear, I for don do. As me say, I fit long my bone. I for don pay money long my leg bone before. So Ah, I get one guy I wan bring for you now, fresh. After this guy, if you no work, I'll not say this one. I say they swear for you. Hello. The boss of all bosses. I greet you. I greet you. You barb your hair? No, I no barb my hair. Na from Edo State. Na your brother from Edo State. Oh my God. How far na? I don put small thing for your foundation stuff o. No be lie, no be lie, no be lie. I greet you, man. I say mo dey push am dey go small small. Eh? I greet you, bro. I greet you. I greet you. I just get am for mind say na me be the next person wey you wan pick up. I swear God. Real matters, and now you fall in one so. I swear, I got to on the camera sharply. I greet you. As you know, e be you get wetin I wan talk, but as you say you don contribute for foundation, I no fit talk. I wan say you no resemble who dey your profile picture, but no wahala, we fit leave that one. No wahala, no wahala, no wahala. So I greet you, brother. I greet you. I bring you up for this babe. Yeah. You get babe? Are you single? Yeah, sure, sure. Ah, see fine babe, na just carry you come up, you know. At least me, I dey sure say this babe, she be business lady, so she no be all those kind girls wey dey beg guy for money. If you look her neck sef, she even wear gold. Although no be real one, but she dey try for herself. Like semi gold. Na semi gold. She go fit buy It makes sense. It makes sense, sha. It makes sense. It makes sense. It's not bad, but Okay, now man give you the floor. Now man give you the floor. So what's up with you now? Why did you put Atlas first of all? Are you heartless? Sometimes I can be. Sometimes you can be heartless. Yeah. I used to say yes, yes, yes to everybody, but then they're just taking advantage of it. So I tried to change my name to Heartless. That's a red flag. Okay. Yeah, it's a very red flag. You cannot be answering heartless and somebody just go put body when you just dey see the thing koro koro, man. Okay. Maybe I believe that's why most guys has not been coming to you because of maybe probably the name. It's okay. I appreciate the fact that you say red flag. You can do it. Okay, oh, no problem, man. It's a no. Yeah, thank you. I appreciate it. Edo guy, no, you see something like this, eh? When you come see go put head like that, you don already tell. You just be like say somebody write, you just put him name, say, just put Kolo for him name. Even me sef, you no come now. Even me wey be Ukwuani girl, no fit see man wey carry tattoo cover straight man like this, go see enter. You no fit, I no fit. As I dey Guys, can you hear me? I think the network is becoming bad. At this point, we have to disembark the two candidates because the gbas gbos is about to be gbas gbos. Make una two come go. Eh? Yeah. All those one come beat me o. Say na my side they go fight the fight o. Make una come dey go.